بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, кхеле валар хьахор ду. И кхеле валар, цуьнан хьукма, АллахӀан кхел йоцуш кхечу кхеле валар дуй. То есть тахана дуьнен тӀехь лаьтташ долу низамаш дуй, оцу низаме валар. Дала Къуръан чохь цу хьокъехь аят доссийна Суратун-Ниса чохь. Суратун-Ниса чохь и аят доссар бахьана хӀун дара? Цкъа хьалха аят доссар бахьана хьахор ду вай. Иза дукхахболчара хьахош дерг, иза шина стагана юкъахь, бусулба стаганий, жуьгтичун юкъахь, я мунафикъаний юкъахь кхел йоьжна хилла, я къовсам боьжна хилла, тӀаккха бусулба стага аьлла-кх, жуьгтичунна тӀе вахийтахьа вайша аьлла. ТӀаккха жуьгтичо аьлла, я оцу мунафикъо аьлла, элчанна тӀе вахийтахьа вайша аьлла. ХӀунда аьлча цунна хууш хилла шега хьакъ дуй, тӀаккха элчано взятка ца оьций хууш хилла цунна. ТӀаккха оцу меттехь дуьрсина ду олу иза Ӏелимнаха хӀара аят. И бусулба стаго жуьгтичунна тӀе вахийтахьа вайша кхел лаьа аьлча. ТӀаккха цхьаболчара хӀара Ӏумаре дийцар юкъе даладо хӀара, Ӏумаран, Делан элчанна тӀе вахана хилла, аша Делан элчанна дина долу хьукман реза а ца хилла, Ӏумаран тӀе веана, Ӏумаран тӀе веача, Ӏумарца хеттина-кх, шу Делан элчанна тӀе ваханий, вахана аьлла, тӀаккха бусулба стаг реза хилла ца хилла-кх цу хӀуманна. ТӀаккха хьо реза вац, вац аьлла, Ӏумар чу а вахана, тур хьаэцна, тоьхна, корта дӀабахийтина боху оцу бусулба стеган. Бусулба ву бохучун. ТӀаккха иза, и дийцар а кхузахь Ӏелимнаха далош ду. И хӀун аят ду? Дала Къуръан чохь боху: «ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به», боху, «ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا». Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ألم تر إلى الذين», хьуна ца го и нах, шаьш иман диллина бу бохуш болу нах, шаьш Делах тешаш бу бохуш, хьуна дуьрсинчух тешаш бу шаьш бохуш болу, хьол хьалха дуьрсинчух а тешаш бу шаьш бохуш болу нах, хьуна ца го уьш боху, тӀагӀуте кхеле баха лууш, ца го хьуна уьш, лууш боху Дала. Лаам бу кхузахь буьйцуш берг. Лаьа царна хьан хьукам Ӏадда а дитина, хьан кхел Ӏадда а йитина, керста нахана тӀе а бахана, цаьрга хьукам дайта лаьа царна. Церан кхеле берза лаьа царна. ТӀагӀут аьлла кхузахь оцу хьукмах. Делан доза хадош долу хьукам дуй, муьлхха долу низам а цунах тӀагӀут олуш ду. ТӀаккха, «وقد أمروا أن يكفروا به», АллахӀ Дала амар ма динера ша царна боху оцу керста кхелаца керстанал де аьлла. Оцу АллахӀан низам а доцучу кхечу низамашца керстанал де ма аьллера ша боху АллахӀ Дала цаьрга. «ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا». Амма шайтӀано шен болх хьабеш бу, шайтӀа, цуьнан эскара, адам илбазша, и нах генарш тиларе кхийса лууш ду боху АллахӀ Дала. Иза АллахӀ Дала билгал дина, ша царна амар динера аьлла, шен кхеле берза аьлла, шайна юкъе цхьа хӀума доьзча, АллахӀан кхеле верза везаш ву бусулба стаг. Кхечу кхеле верза йиш йолуш вац бусулба стаг. Цо кхечу кхеле, АллахӀан кхел йоцучу кхечу кхеле вирзича, иза динах вухош хӀума ду иза. Керстанал ду иза. АллахӀ Дала кхузахь билгал дина, и нах иман диллина бу бохуш болу нахе хьажа аьлла, иман диллина бу бохуш болу аьлла. Иза илла иман диллина бац боху ду иза. «يريدون» аьлла, лаам бу церан хьан кхел Ӏадда а йитина кхечу кхеле баха. ТӀаккха и лаам хьахбина АллахӀ Дала кху чохь, кху аят чохь, и лаам боцучу нуьцкъара ваханарг боху ду-кх иза, лаам боцучу нуьцкъара ваханарг цу юкъе вогӀуш вац боху ду иза. ТӀаккха и АллахӀ Дала билгал до кхузахь и ваха мегаш ца хилар, шен кхел Ӏадда йита, и кхел боху хӀун ду хаьий шуна, Делан кхел боху, Дала вахьдорсийна долу низам боху ду иза. Дала вахьдорсийна шариӀат боху ду иза. ХӀинца шарӀе вала веза олу-кх, масалан. ШарӀе вала веза, я шарӀе волу вайшиъ олу-кх, масалан, цхьа хӀума къевсича. Иза валар цу шинна тӀехь ду, ваджиб ду иза, фарз ду иза. АллахӀ Дала цига а ца волуш кхечуьнгахь вала мага ца дина царна. Илла а билла а и шарӀ долуш меттиг елехь, шарӀе вала аьтту болуш меттиг иза елехь, цхьанна агӀор кхечу кхеле цунна ваха бакъо яц. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала я дорсийна долу аят именно и кхел я а йолуш, шарӀан кхел я а йолуш, Делан кхеле ваха аьтту а болуша, иза Ӏадда а йитина кхечу кхеле ваханчарах лаьцна ду я аяташ. Цундела АллахӀ Дала: «ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها», аьлла кхечу аят чохь, ма дейша ша ниссинчул тӀаьхьа, оха дуьнен тӀехь низам ша ниссинчул тӀаьхьа харц ма даккхийша, оха дуьнен тӀехь фитан ма дейша, оха дуьнен тӀехь боьхалла ма яржайша, боху АллахӀ Дала. Боьхалла ю аьлла хьахдина иза АллахӀ Дала, шен низам Ӏадда а дитина кхечу низаме валар дуй. Ткъа тахана чӀогӀа даьржина ду иза. Тахана бусулбачу нахана юкъахь даьржина ду, тахана води, Дела, заявление яздо бусулба саг. кхечу бусулба сагана дуьхьал. Суде ло, кхидерг до, кхидерг до, иза атта хета иза. Шен дуьнен тӀе ло, шен эхарт дорк кийча бу тахана бусулба нах. «أفحكم الجاهلية يبغون», боху вайга АллахӀ Дала. Шу керстаналлина, керст низам дезаш бу шу, бо, керст низам дезаш бу шу, ши низам Ӏадда дитина бо АллахӀ Дала. И АллахӀ Дала вайн доссийна долу Къуръан дуй, иза АллахӀ Дала вай цу Къуръанцани, цу низамцани вай дахийтархьама доссийна ду яра. Тахана, масалан, вахьа а хайна, Къуръан деша а дешна, ша дуьйцург хӀун ду а ца хууш, 5 минотехь деша а дешна, шен вирд дийши ша тахана аьлла, юьстах даккха доссийна дац сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан. Къуръана АллахӀ Дала вай цу низамцани Ӏайтархьама кхоьллина ду. И Къуръан чохь хьарам дерг ду, хьанал дерг ду, низам ду, кхел ю, дийцарш ду, и ша мел дерг а вайна вахьдуьрсина ду иза. АллахӀ Дала и бусулба нах цу хьукмацани Ӏайтархьама, и АллахӀ Дала вайн доссийна низам ду, иза къематде тӀедаллалц мегар долуш. Тахана, масалан, 1400 шо хьалха дуьрсина ду-кх иза. Иза и дуьне доххалца лаьттар долуш низам ду иза. И цхьа низам бе, окху дуьнен тӀехь долуш долу мел долу адаман мегар долуш низам дан а дац кху дуьнен тӀехь. Тахана, масалан, хӀора пачхьалкхе шен низам ду-кх, шен демократи а ю, шен устав ю, кхидерг ду, кхидерг ду. И хӀинца АллахӀ Дала вахьдоссийна долу Къуръан дуй, иза бусулба нахана окху дуьнен тӀехь къематде тӀедаллалц мегар долуш низам ду-кх иза вахьгӀоттина. Муссо а адам довза а девзаш, ша кхоьллина долу къематде тӀедаллалц хир долу адам довза а девзаш, АллахӀ Дала муссо а заманна а, муссо а къоманна а, муссо а адаманна а мегар долуш низам ду-кх иза вахьдоссийна. Цул гӀолехь низам хуьлийла а дац. АллахӀ Дала мел долу адам довза а девзаш, доссийна низам ду иза. Тахана, масалан, цхьаболчарна хета, шариӀат аьлча, цуьнан коьрта догӀуш дерг хӀун ду, корта баккхарий, куьг даккхарий ду цуьнан дага догӀуш дерг, или хьекъале догӀуш дерг. Тахана изза кхел, масалан, изза наказанеш эр ду-кх вай тахана, бекхамаш, изза цара придумать йина демократиш чохь а ма ду. Тахана хӀинццалца адам гӀанта тӀе вахьа хадой, дӀа а доьркий, и дал, и кхарзалца цунна ток а ечу Ӏийна бац уьш тахана, масалан. ХӀинца дукха хан йоцуш и электрический стул хӀинца дукха хан йоцуш отменить дина ду-кх. ШарӀанехь дац иштта инзаре наказание. Я иштта инзаре бекхам шарӀанехь бац. ТӀаккха и, масалан, хьалаоллар. Иза вай юкъа деккхина ду, иза вай шарӀа ду, валлахӀи, дац цхьаккха. И, масалан, и хьалаоллар, мелла, тахана шаьш мукъарло ма йо цара, масалан, иза мел вон адам дийр ду. То есть меллиш адам дийр ду-кх иза, масалан. ТӀаккха шарӀанехь деанарг муссо а адаман мегар долуш, муссо а хенахь лелар долуш. Масалан, и хӀинца электрический стуллий, и саг хьалаолларий, иза, масалан, къобал де аьлла адам, адамий кийча хила ма ца олу цара, масалан. ХӀинца кечам бан беза адам шариӀат цара тӀелацийта, цаьрга иза къобалдайта адам кийча дац хӀинца. Оцу демократина ма ца олу цара иза, масалан, адам кечдан деза, я адам тӀедало деза, адам реза дан деза аьлла. Цара хьа а далийна, дӀахӀоттош ма ду электрический стул, лаахь ца лаахь, цу тӀе хаваш ву, масалан, низам галдеккхинарг, масалан, боху вай. ТӀаккха цунах вайна АллахӀ Дала доссийна низам ду. Оцу низаме дерза дезаш ду вай. АллахӀ Дала муссо а адаман маслахьате долуш бен доссийна дац вай шариӀат, вайна довза деза иза. Вай ца довзар вай гӀалат ду, вай ледарло ю и ца довзар. Цундела адама Дала Къуръан чохь аьлла: «ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون». АллахӀан хьукм Ӏадда дитина, кхечу хьукманца кхел еш волу саг АллахӀ Дала керста ву аьлла билгалдина иза. И милла а валехь, АллахӀан хьукм юьстах деккхина, я, масалан, юьстах доккхар бахьана тайп-тайпана хила йиш ю, тахана мегаш дац яра, тахана 21 век ю олу цо. Я, масалан, тахана современный заман неподходящий ду олу цо. Я, масалан, яра дика-м ду, но яра гӀоле ду олу цо. Я, масалан, яра гӀоле долушехь, яра тахана лело деза олу цо. Башхалла яц, муьлхха бахьанца цо юьстах доккху АллахӀан хьукм. Дала доссийна долу низам юьстах доккхий, кхин низам, французский дерг, итальянский дерг, тайп-тайпана ду-кх и, масалан, демократиш. ДӀахӀоттайо-кх цо, масалан. Иза дӀа а доккхий. И АллахӀ Дала билгалдина иза керстаналла ду аьлла, динах вохош хӀума ду иза. Цундела и ша низам дуй, и низам дӀахӀоттош верг керста ву, но АллахӀан низам доцуш, кхин низам дӀахӀоттош верг керста ву, тӀаккха оцу низаме вирзинарг вуй, оцу кхеле вирзинарг вуй, цо хӀоттийна долу низаме. И оцу низаме вирзинарг изза динах вохош хӀума ду иза. Цундела бусалба сагана хаа дезаш хӀуманаш ду уьш, цунна кхетамца доьзна, цунна Дела цхьаъ варца доьзна хӀуманаш ду уьш. Дела цхьаъ вар ма, цунна сужуд дар ду, цунна рукуӀ дар ду, цунна ламаз дар ду, цунна марха кхабар ду, кхидерг ду. И цу юкъе догӀу, цо доссийна долу низамца мукъарло яр. Иза а Дела цхьаъ вар юкъе догӀуш ду иза. Цо доссийна долу низам вайна массарна а мегаш хилар, цуьнца мукъарло еш ву бусалба саг. Цо и мукъарло еш ца хилча, Иза кхоччуш Делах тешаш вац бохург ду иза. АллахӀ Дала шен хьикматца доссийна долу низам, тӀаккха, получается, цо АллахӀан хьикматца мукъарло еш вац иза. Я АллахӀан хьикмат кхоччуш дац боху цо, и низам доссийна волу, масалан, боху вай. Цундела бусалба саг Делах теша везаш ву кхоччуш, дог дуьззина Делах теша везаш ву, Делан кхелах теша везаш ву, Делан кхел еза езаш ву, Делан кхеле верза везаш ву, шена цхьа хӀума тӀехӀоттаделча. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.